Tab tom los nce tsheb zom zaws na, yuav pais rau Thaj Piaum no, cov no nce tsheb zom zaws kuj tau nyuag tsheb thiab. Peb sib coj mus saib Thaj Piaum seb ho zoo li cas na, phooj ywg sawv daws na. Tam sim no peb los txog ntawm taj laj Mees Kham ntawm no na. Dhau no mus peb ho yuav pais rau Thaj Piaum, pais Thaj Piaum pais no pog tid na. Peb los tom no los, peb los tom no los mus li no. Tam sim no peb yuav los mus Peb los mus rau txoj kev puag tom no na. No tod, no txog ntawm qhov chaw lawv kev pib ntawm Thaj Piaum no na. Sib coj mus saib seb ho yuav zoo li cas mus ntxiv yom. Txog kiag na, txog kiag ntawm Thaj Piaum na, no yog txog ntawm Thaj Piaum nqis tsheb zom zaws. Tab tom yuav npaj mus si, yuav mus saib lub qhov tsua Thaj Piaum nyob pem kwj ha pem no na. Sawv daws sib coj mus lawm pem seb ho zoo li cas, sawv daws coj nej mus saib kuj zoo nkauj kawg tej no. Txog txoj kev nce rau saum Thaj Piaum na, txoj kev nce rau saum qhov tsua zoo li no. Kuj yog nce toj kawg nkaus thiab, sab kawg li thiab na zaum no. Cov neeg tuaj hauv no tuaj. Kuj lom zem kawg. Tuaj tim cov tsev tim tuaj na, tuaj tim tuaj nce tuaj rau qhov no, ces mam tuaj txog rau qhov no. Kuj yog sab tas zog li phooj ywg sawv daws. Txog qhov no, tseem yuav pais no lawm tid. Lub qhov tsua nyob saum no na, lub qhov tsua nyob kiag rau saum no. Kuv coj nej mus saib seb ho yuav zoo li cas. Peb sib coj mus saib yom. Txoj kev no txoj nce saum qhov tsua na, coj peb mus saib qhov tsua seb nws yuav zoo li cas. Sab kawg nkaus li thiab, ntseg kawg li thiab na. Zoo saib sawv daws na. Lub qhov tsua nws nyob rau pem no lawm, nyob kiag saum qhov liab liab no. Peb sib coj mus saib seb ho yuav zoo li cas. Cov neeg tuaj mus saib kuj yog kub siab luag thiab xwb na. Tus laus tus hluas los kuj tuaj tag nrho, tuaj zom zaws li nej pom qhov no. Zoo no na tsoom saib sawv daws na. Kuj yog nce toj tsawv rau puag saud thiab. Nce tus ntawd saum no kuj sab tag zog. Tuaj tim no tuaj na, tuaj tim no tuaj rau hauv no, mas tshooj hauv tuaj. Lub qhov tsua tom no, mus saib kiag seb ho yuav zoo li cas. Npaj plaws lub qhov tsua, lub qhov tsua Thaj Piaum txog kiag na, tsoom saib sawv daws na. Kiag saum lub qhov tsua saum no ces zoo no na. Cov neeg kuj tuaj mus saib coob kawg li. Npaj plaws kiag ntawm lub qhov tsua no na. Qhov tsua pem no zoo li no. Rau rau puag nram qub qab zoo li no. Peb kuj tuaj deb rau pem no los thiab. Lub qhov no kuj yog ib lub qhov dav thiab ib lub qhov loj kawg nkaus na. Lawv kuj phav thab nas tsis tau laib, tseem tsis tau muaj fais nkag rau no, thiab coj nej mus tsis txog rau pem qhov uas nws kawg. Nws tseem mus rau qhov dub dub no lawm, pob pem tseem tshuav deb thiab na, no pem na. Tab sis peb tsis pom kev mus lawm ces peb mus tsis laib lawm. Peb coj sawv daws los saib li no xwb. Peb rov qab mus tawm mus lawm sab nraud thiab. Peb tuaj no, no tuaj, no tuaj no. Peb txog ntej os. Cov nej os tuaj txog. Sab kawg li os. Sab kawg li. Ces sov kawg li. Peb tuaj peb leeg thiab. Peb tuaj no, yog peb nce puag nram lub tsev dawb dawb nram no tuaj. Peb nce nram no tuaj na, kuj yog tuaj deb kawg li thiab pem no. Tuaj txog pem no los kuj sab kawg kawg nkaus li thiab. Lub qhov tsua no zoo li no na. Qhov no rau tom no, sab no yog sab laug, sab no sab puab rau sab no thiab ntawd. Zoo li no. Sab no yog sab hnub tuaj na, sab no. Ho saum lub rooj qho kiag nws zoo li no. Zoo li no na, saum no lub rooj qho yuav mus lawm hauv lub qhov tsua, ces nws zoo li no na. Zoo li no. Lawv kuj cab xav fais nkag tab sis mas kuj tsis tau tso fais rau hauv. Ho mus sab no lawm tom no yog sab hnub poob, ces zoo li no, thaiv tas lawm. Qhov no, qhov no nws kuj muaj ib txoj kev thiab, muaj ib txoj kev nqis no rau hauv lawm thiab na. Nqis qhov no rau hauv no thiab na. Nqis no rau nram no lawm thiab. Kuj yog mus tshwm rau tim lub tsev tib yam nkaus. No yog daim ntawv lawv ua rau qhov no. Zoo no rov qab, peb nqis rov qab lawm, tab sis peb tuaj txoj kev sab pem no tuaj rau lub qhov no, ces npam no peb yuav rov qab los rau qhov no, peb yuav mus txoj no lawm nrad. Cov neeg kuj tuaj saib, tsis neeg txawv teb chaws, neeg ub neeg no lawv kuj tuaj saib kev dub lug thiab xwb. No lawv ua ib qho chaw thoob xyauj rau qhov no. Thaum tuaj los nce toj, thaum rov qab los nqis hav thiab na. Sab kawg nkaus li. Lub qhov zoo li no na. Peb tuaj puag pem no tuaj, nce rau saum pem no, muaj ob tug nyob pem no, peb tuaj pem tuaj rau saum no ces nqis saum rov qab los. Hauv no kuj yog muaj ib lub qhov dej tawm rau hauv no, hauv lub qhov no tuaj thiab. Qhov no kuj nyob ua ib qho chaw tha mab xaj kuj zoo kawg nkaus li thiab, tab sis thaum tuaj no tuaj kuj ntsis nce toj tsawv. Hnub no peb tuaj ua si npus ntawm no kuj lom zem kawg nkaus thiab na. Los txog ntawm no kuj muaj ib txoj kev rau pem lawm. Kuv coj peb mus saib rau lub qhov dej tawm pem seb nws ho tawm li cas, nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas rau peb yom ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Muaj ib txoj kev no rau nrad, tab sis kuv coj peb mus rau txoj kev no lawm tom no. Peb mus saib rau lub qhov dej tawm tom no seb nws ho yuav tawm zoo li cas yom. Peb sib cog mus saib. Hauv no lawv kuj yog ua tau dej ntws thiab kuj ua chaw ua si rau hauv no thiab. Kuj yog lom zem ntws, cov hluas nkauj hauv no tab tom tuaj ua si npus no, lom zem kawg nkaus li, sib thab ua si lom zem kawg nkaus li na. Kuv coj peb mus saib rau qhov dej tawm pem no seb ho yuav tawm li cas los. Txoj kev mus li no rau pem no lawm na ib tsoom saib sawv daws. Sim sib cog mus saib thiab seb ho zoo li cas yom. Zoo li no kiag na ib tsoom saib sawv daws na. Txoj kev no kuj yog muaj tej ntoo loj loj thiab kuj yog muaj pob zeb pob tsuas thiab. Thaiv tas no kuj yog ib qho chaw laj siab kawg nkaus li. Txoj kev qub qab tuaj no tuaj, tuaj no tuaj ces yuav mus, wb yuav mus lawm pem no, yuav mus lawm tom no seb ho muaj dab tsi nyob tom no thiab yom. Txog qhov no nws ho ua ib txoj kev no mus rau nram no thiab, nws ua ib txoj kev mus rau pem no thiab. Mus txog pem no seb ho muaj dab tsi nyob pem no yom. Ntawm no zoo li no thiab xwb. Cas cov neeg kuj tuaj nyob ua si rau qhov no coob kawg thiab. Lawv kuj los nyob rau qhov no zoo li no thiab xwb na. Xav tias qhov no ua txoj kev du lug no yog muaj dab tsi no tab sis mas tsis muaj, nws tsuas zoo li no thiab xwb. Peb yuav rov qab tawm no lawm nram, lawm tid thiab seb txoj kev uas mus tid yog mus dab tsi thiab yom. Ntawm no kuj yog cov hluas nkauj hluas nraug kuj tuaj nyob ua si ntawm no lom zem ntws thiab xwb na. Qhov no yog ib qho rau tej hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si thiab. Kuj yog zoo nkauj thiab muaj ntoo hmab ntoo ntoo thiab, nyob rau ib qho chaw muaj dej nrog thiab kuj yog zoo kawg li na. Los txog ntawm no kuj muaj ib txoj kev rau pem lawm. Kuv yuav coj peb mus saib rau lub qhov dej tawm pem seb nws ho tawm li cas, nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas rau peb yom ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Muaj ib txoj kev no rau nrad tab sis kuv yuav coj peb mus rau txoj kev no lawm tom no. Peb mus saib rau lub qhov dej tawm tom no seb nws ho yuav tawm zoo li cas yom. Peb sib cog mus saib. Hauv no lawv kuj yog ua tau dej ntws thiab kuj ua chaw ua si rau hauv no thiab. Kuj yog lom zem ntws, cov hluas nkauj hauv no tab tom tuaj ua si npus no, lom zem kawg nkaus li, sib thab ua si lom zem kawg nkaus li na. Kuv coj peb mus saib lub qhov dej tawm pem no seb ho yuav tawm li cas los. Txoj kev mus li no rau pem no lawm na ib tsoom saib sawv daws. Sim sib cog mus saib thiab seb ho zoo li cas yom. Zoo li no kiag na ib tsoom saib sawv daws na. Txoj kev no kuj yog muaj tej ntoo loj loj thiab kuj yog muaj pob zeb pob tsuas thiab. Thaiv tas no kuj yog ib qho chaw laj siab kawg nkaus li. Txoj kev qub qab tuaj no tuaj, tuaj no tuaj ces yuav mus, wb yuav mus lawm pem no. Yuav mus lawm tom no seb ho muaj dab tsi nyob tom no thiab yom. Txog qhov no nws ho ua ib txoj kev no mus rau nram no thiab, nws ua ib txoj kev mus rau pem no thiab. Mus txog pem no seb ho muaj dab tsi nyob pem no yom. Ntawm no zoo li no thiab xwb. Cas cov neeg kuj tuaj nyob ua si rau qhov no coob kawg thiab. Lawv kuj los nyob rau qhov no zoo li no thiab xwb na. Xav tias qhov no ua txoj kev du lug no yog muaj dab tsi no tab sis mas tsis muaj, nws tsuas zoo li no thiab xwb. Peb yuav rov qab tawm no lawm nram, lawm tid thiab seb txoj kev uas mus tid yog mus dab tsi thiab yom. Ntawm no kuj yog cov hluas nkauj hluas nraug kuj tuaj nyob ua si ntawm no lom zem ntws thiab xwb na. Qhov no yog ib qho rau tej hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si thiab. Kuj yog zoo nkauj thiab muaj ntoo hmab ntoo ntoo thiab, nyob rau ib qho chaw muaj dej nrog thiab kuj yog zoo kawg li na. Wb nqis theem pob zeb daj daj saum no los na, nqis theem pob zeb daj daj saum no los rau tsob ntoo ntis qhov no, rau tom no, los no rau nrad tab sis cov ntoo ntis tas lawm, txoj kev ntis tas tsis pom. Ces wb mam rov qab tav txiav hauv tom no los rau tom no, los tom tsob ntoo tom no los na. Tam sim no peb ho yuav nqis qhov no lawm nrad thiab seb ho muaj dab tsi nyob nrad thiab yog los ua kev mus thiab. Tam sim no wb rov qab mus qhov no lawm tod kom tshwm rau tom qhov qub uas peb tuaj tom no. Tim no yog cov hluas nkauj da dej ua si, tuaj ua si na, kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Zoo no na, tsoom saib sawv daws na, no yog ib lub, lawv puab tus ntxoov mlom rau qhov no. Qhov no yog ib qho chaw ua paj vaj cia rau hauv, nyob rau peb Nplog no. Qhov no yog ib qho uas paj vaj uas loj tshaj plaws nyob rau hauv Nplog no na. Tseem tshuav qee qhov thiab ntau tsav ntau yam thiab. Tag kis yog muaj sij hawm peb mam rov qab mus saib dua, mam coj nej mus saib dua thiab seb nws ho yuav zoo li cas rau li cas. Hauv no kuj yog cov neeg tuaj ua si, kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Lub qhov tsua nyob rau thaj tsam puag saum no lawm. Lub roob saum no yeej pob zeb pob tsuas nkaus xwb. No rau pem no ua lub kwj ha no rau puag saud lawm. Rov qab los txog rau ntawm qhov qub lauj no. Qab txog qhov qub ntawm no lawm. Lub qhov tsua nyob tim no na, tim no na. Nyob rau qhov no kiag, tim qhov dub dub tim no. Txog no lawm peb nqis los hauv. Hnub no kuv coj peb tuaj saib li no xwb. Hnub tshiab peb mam li ho mus saib dua qhov tshiab.